Anjang? Yeah. Molweni, namhlanje ezi-BCM TV sisemdantsane kwa-NU1 ePolice Station apho ilungu kanye neenkokheli zembutho i-UDM uzovula ityala against umasipala waseBuffalo City emveni kokuba bekade bebhale incwadi beyisa kumeya malungana nezikhalo zabo zokukhitshwa kwabantu kuma-RDP ase-Reston. Njengamanje la eduze kwami kunonobhala wembutho i-UDM kanye namanye amaqembu abazothi take us through ukuthi what have been happening, basichazele nakabanzi ukuthi kwenzakalani ngaphakathi. Sanibonani, bengisacela nizi-introduce then bese nisichazela kabanzi ukuthi yini esibeka la namhlanje kwenzakalani, and since bese nibiyile ngaphakathi cela nisichazele nje ukuthi kwenzakaleni ngaphakathi, nisibeke nje sithombe. Enkosi kakhulu, siyabulela. Mandibulise lo uthethayo ngulobhala we-United Democratic Movement apha eBuffalo City, uMr Thisani uDumisa kegama. Namhlanje silapha kwa-1 sizovula icase malunga nokususwa kwabantu ebebehleli kwizindlu zapha eBetter Life nalapho bakhutshwe nge-16 ka-Okthobha kulo nyaka uphelileyo. Ukususwa kwabo basuswe ngendlela apha e-unlawful, besuswa zi-red ants ebeziharishwe ngumasipala walapha eBuffalo City. Xa bebesuswa kusetyenziswe i-eviction order e-questionable, ngoba i-eviction order ephuma kumanki osoba akangekho azayikhuphe enjeyana. Okokuqala, xa ukhupha i-eviction order, there are some certain things that you need to follow according to the By-Act of 1998, where it says clearly that before an eviction order is issued, the magistrate giving out that eviction order must look at some certain things. One of those things is check how long those people being evicted have been living in that particular place. 2, among those people, are there no vulnerable people who, by being evicted in that place, they need a temporary structure? When we talk about vulnerable people, we are referring to abantu abadala, abantwana, abantu aba-disabled. Kuchekishwa ezo zinto. Kufumanisekile ke into yokubana zonke ezo zinto azenzekanga because nge-16 xa bekhutshwa nge-16 ka-Okthobha kanye basuswa ngexesha ugrade 12 abhalayo, kuthathwa abantwana balahlwa esitratweni nee-families be-disabled benjalo. Abanye badutyuliwe xa besuswa pha, abaprovidelwa intoni i-shelter. I-United Democratic Movement ke ngokufumanisa ngokubona into yobana ziphuliwe i-human rights that are enshrined kwintoni, kwi-constitution yelizwe lethu, apho kuthiwa khona abantu banelungelo lesidima, human dignity, abantu banelungelo le-privacy, abantu banelungelo freedom of expression, abantu banelungelo lokuthi bafakwe ezindaweni zokuhlala. Zonke ke ezo zinto khange zijongwe xa bekhutshwa. Singenelele ke si-United Democratic Movement ngelithi masipala, in particular masipala waseBuffalo City, oku nikwenzileyo akufanelekanga uba nikwenziwe. Then thathani aba bantu nibalahle phaa esithubeni, nibaprovidele i-shelter, as you know that you should have done that. Bayenzile ke loo nto, sizawungenelela phaa kuDisemba towards Christmas.
bathatha families ezi-59 out of 700 and something families ezithwe phaa. Bathathe only 59 families bazithatha bazozibeka apha kula mabhangalo alapha eMtshetshe. Sithe ke xa besisenza oversight 2 weeks ago, what we saw kwintlalo abahleli ngayo aba bantu babebeke phayana, we were very, very shocked. Ngoba sifumanisa into yobana ii-families eziyi-9 to 13 are sharing one bungalow. Xa sithetha ngeli bhangalo liyi-1, uyofumanisa into yobana libhangalo lineeroom eziyi-2. Enye yezi room yenziwa ikhitshi, yenziwa i-sitting room, enye yolala. It's being shared by 9 to 13 families. Among those families, what also shocked us is that unomntana esifike na 2 weeks ezelwe. Lo mntana una 2 weeks ezelwe uhlala kule meko lolu hlobo naye. Eqala kule meko lolu hlobo nje naye safumanisa uba umakhulu wakhe une-TB. So yintlalo abaphila phantsi kwayo. Xa besifika ke ngale mini besiphaa kwale mini bekunetha kakhulu. Ngoku sihleliyo phaa imvula ibingena. Besibeka amalaphu phaa imvula ingena laa mvula emnyango iyawutsho kulaa room iyi-1. Bebehleli emgwayibeni. Kangangokubana some of them, in fact most of them, are saying they rather go back to the conditions they were in when they were taken out of those houses. Laa nto ithi baphindisele phaa endle kule ndawo besilwe into yobana mabathathwe bayofakwa ezindlini, hoping that bazobekwa kwindawo nalapho izidima zabo neprivacy yabo iyawuthi ithweni irestorwe. Another thing that shocked us kukufumanisa into njengoba bezezi families nje bephaa bafumaniseke into yobana oomama bahlala bodwa, ootata bahlala bodwa. Into ethetha ukuthi bafika badivoswa xa befika phaa. Into leyo ke ngoku esingenokwazi si-United Democratic Movement sithini siyiqhwabele izandla. Okunye xa kufuneka bebheke etoilet babheka phi? Ehlathini, ngoba ii-toilets eziphayana bafumanisa uba ziyatsikwa ngaba bantu bafike sebephaa. So these 59 families zona azikwazi uba zingasebenzisa ezalantuka, azikwazi uba zingalantuka zingahlala zingasebenzisa eza toilets. Okunye xa besenza iwashing funeka baqale baqonde kwaba bantu bafikele kubo phaa into yobana abazuyenza iwashing. If bazoyenza iwashing abazukwazi ubona uyenza iwashing. It is very, very shocking. It is very, very inhuman indlela abahleli ngayo. Hence ke namhlanje sidecide into yobana after we have written a letter, sibhale ileta sibhalele umasipala weBuffalo City, samnikeza 7 days into yobana makalungise la situation iphayana. I-7 days ibiphela izolo elinye, that is ngolwesithathu. Ithe uphela kwayo la 7 days sabanika another day yesterday, the whole day, ngelithi mhlawumbi noko bazabuyela kuthi babuyele ezingqondweni bayibone into yobana le nto bayenzileyo irong. Abakhange bayenze loo nto. Sidecide ke namhlanje into yobana njengoba nisibona sihamba nalabaqabane into yobana namhlanje masizovula le case. We are here today to open that case so that we can take it further. Sisalindile ke because singenile ngaphakathi sathetha noMastishi. uMastishi uthe xa imamela le case wayiva ubuzaza bayo, wayiva ne-seriousness yayo, wathi uzawuqala kaconsulte u-legal department wakhe kwaNdlunkulu. Sikuloo nto ke ngoku njengoba sithathe ibreak kuba esalindele into yobana abuyele kuye a certain general athethe nayo eyakwalegal ezoba advisor ke nabo into yobana in a case like this yenzani u-A no B no C. As soon as after this interview I'm going to go back to the police station and continue with the opening of the case. Unobhala wakwateam Action SA ndilapha namhlanje in support of the case abazoyivula umasipala ngokophula ilungelo lomntu. Ndingomnye wabantu awophulwayo kwiSouth.
umasipala weBuffalo City walithatha phantsi ilungelo lam, isidima sam njengomntu obhinqileyo, isidima sam njengo-single parent, nesidima sam njengomntu omtsha woMzantsi Afrika. Wasirhuqa phantsi, wasigcina endleleni iintsuku, taking advantage of us singabantu abangaphangeliyo. Wathatha imali that was supposed to provide services for us and went and paid a private security company to come and evict people unlawfully. So amalungelo wethu kuyo yonke loo nto singabemi boMzantsi Afrika arhuqwe phantsi ngumntu obhinqileyo who had signing rights to go and evict unlawfully. So that was the second unlawful eviction apho amalungelo womntu eMzantsi Afrika naseBuffalo City abonakalayo uba ixabiso singabantu boMzantsi Afrika asinalo kurhulumente wethu. Sekulithuba not even a single time umasipala, umeya, ukhansila akhabuye azusabela eve uba sithini na. Instead uhambela phaa kude akazi kuthi ebantwini azosixelela uba bafika what really transpired. Endaweni yaloo nto uyaqhubekeka making decisions ngathi sikhona esenza izigqibo ezigwenxa kuthi singabantu. Amalungelo wethu ekukholweni kwawo kunabantu abadala, kunabantwana, kunabantu abagulayo that were never considered. They are still not considered even today. ethi abantu bapakishiwe phayana bazifemezi ezinayo kwabo bantu kukho nabantu abadisabled. Umzekelo, sifuna uMzantsi Afrika ukhe usibuzele kurhulumente kaBuffalo City ukuba xa beallocate abantu besiwa endaweni ngendlela right kutheni beza allocate ebusuku, ngoba aba bantu bebethathwa phaya emabhomeni bathathwa ngobusuku head of security uMr Mdoloma kwi-meeting esasinayo nge-15 kaDisemba sasiyokwenza i-picketing eCity Hall. Bayithetha yacaca ukuba bazabathatha ngobusuku aba bantu. Sifuna uMzantsi Afrika uyazi kakuhle uba uBuffalo City uyazenzela, unguthixo walapha eBuffalo City, wenza unothanda kubantu balapha eMzantsi Afrika uBuffalo City. Into abangela uba aba bantu kufuneke baqale kwaba bantu labithiwa ngoobhabha xa bezakuhlamba impahla bagqithe kwabantu basemabhangalweni. Kwakuphume ileta phaa ngoDisemba ethi abantu bangene kula mabhangala ayi-114 amabhangala ayakhelwe abantu basebethalayo. Kwaphuma ileta ethi mabaphoze ukhuthazelekhensa but kwasetyhuletha imbalelo naphakathi koPrincess Faku, umeya weBuffalo City, nomhlalo wapha emabhangaleni. Impendulo kaPrincess Faku yayisabazeka kumakhasi onxibelelwano which is Facebook. Yathi uzawuthetha nesebe which is Human Settlement abalinge bakhutshwe ngoJanuwari, of which eBethlehem akazange a-engage namntu, wasuka wabakhupha abantu. Ukudala ke ebhalelwe zikhona imbalelo ezibhalelwe kucela uPrincess makaze nabantu baseBethlehem bazothatha. Yiyo loo nto ke ngoku siphaya emabhangaleni sihlukunyezwa nangaba bantu bapha emabhangaleni bazibona be-above to us because urhulumente usixabanisa sisodwa thina bantu basweleyo, ngoba aba bantu abazange baphume bonke phaa emabhangaleni, zange bayivuke because uPrincess asimazi uba wathini, kodwa wathi kwimbalelano yakhe kaFacebook uzawuthetha nesebe uHuman Settlement ukuba mabalindwe. So sicela uMzantsi Afrika ukhe ukusijongele umeya weBuffalo City uba uqhuba kanjani umsebenzi wakhe, kuthene nee-favors kubantu balapha eBuffalo City. Enkosi.